En la primera parte de esta serie ya habíamos colocado el zoclo, la cajonera y los pisos del closet. En esta parte vamos a colocar los beliceros. Pero antes debemos de fijar a los costados de la cajonera una tira de 7 centímetros de ancho. Primero avellanamos y fijamos con tornillos de 1 pulgada. También en las paredes vamos a fijar una tira. Checando que esté a nivel, ahora vamos a presentar el belicero para ver si tiene algún descuadre en la pared. En este caso no lo tiene. Ahora marcamos el belicero y cortamos con la sierra. También colocamos los cargadores y los fijamos a las paredes. Ya por último fijamos los beliceros. En la siguiente parte vamos a realizar los marcos en la parte superior.